Langsung baapa ini sekarang ini? Banyak sekali tuntutan. Harus ada ini pekerjaan sampingan kalau model bagini ini. Apa sekarang ini bagus nih? Papa Iyas, kenapa so dudu di bawah bagini? Saya ini pusing sekali sekarang, Pak Guru, eh. Saya ini suka ada usaha sampingan, Guru. Penghasilan tambahan maksudnya? Iya. Kalau torang olo tidak ada penghasilan tambahan, susah, Papa Iyas. Karena torang pe ini tinggal baku-baku pas ka sana. Kalau mau ti Papa Iyas, saya mo ini kamari macam saya pe tamang. Dia, Papa Iyas, cuman bamodal 100 ribu, bajual-jual parfum, dia dapa lima botol itu di 100 ribu. Jadi satu botol 20 ribu, dia jual agak lebih, dia bacari akang untung. Papa Iyas tahu dia jaga beli di mana? Ini di gudang kosmetik sini, dia bergabung bajoin di YF Parfum. Ih, saya suka bagitu. Depe modal bawa 100 ribu. Coba ti Papa Iyas, kalau memang ada doi 100 ribu, sempang pa depe admin. Ada, ada, ada. Saya baku tahu deng depe admin. Kebetulan saya olo jaga deng ti Mama Putri jaga babli dorang pe parfum, YF Parfum ini. Torang kan jaga pake parfum Kapel. Saya sering lewat di situ, Guru. Mar jo, sempang kamari. Mar jo, baku pos. Jangan bawa ditulis sandiri nih, susah. Mau di sini, di gudang kosmetik sini. Di sini dia. Guru, Pak Guru. Saya main jaga pandangan saya, Pak Guru, kalau di sini saya tahu banyak sekali cewek-cewek cantik di sini. Saya harus mau pakai kacamata. So jelas ini tampa lo cewek-cewek cantik karena ini gudang kosmetik. Mana ada laki-laki jaga babadiri di sini, kecuali laki-laki yang batamang depe istri, dari orang pe suami yang batamang depe istri belanja. Bapak Iyas, itu mo dapa lia cewek cantik bagini biar tidak pake kacamata, samua itu dari hati. Sedangkan saya punya, baru mo lia cewek lain, baru ti Mama Putri. Yang kasih keadaan admin. Harum sekali, Pak Guru. So ini yang depe nama surga wanita. Para istri samua ini mo jaga lari ka sini dorang. Stres bagimana istri, biar le tidak ada tomat dengan rica di dapur, yang penting dorang kase pangge di tampa kosmetik, lawan-lawan mo belanja di pasar, nanti. Admin. Eh, Pak Guru. Ya, Ibu. Ini saya ada bawa kamar sa pe tamang. Ini depe hidup so talalu amburado ati, dia pusing skali. Depe kebutuhan terlalu banyak, keinginan belum. Baru dia suka mo dapa penghasilan tambahan. Makanya saya ajak dia mo bajoin langsung di YF Parfum. YF Parfum. Macam saya pe tamang itu, depe modal kan bawa 100 ribu kan di awal, karena depe putaran banyak, jangankan motor, oto pun mo dapa bili walaupun baru depe bola. Yang jelas ada depe keuntungan. Boleh Ibu jelaskan? Boleh, ini torang ada YF Parfum. Badekat ka sini, Tipa, supaya Tipa. Ada dua versi ya, ada yang ekonomis, ada juga yang premium. Kalau yang premium itu dia series Kapel, baru dengan, Nah, ini macam yang saya pe, dengan tema itu punya. Saya selalu jaga. Itu Adam dan Hawa. Iya, torang ada, saya masih Adam ini. Itu soulmate. Iya, soulmate saya dan tema Mama Putri, torang pake Kapel. Oh. Dengar bae-bae ini. Kenapa ini parfum laris? Karena ada depe parfum Kapel. Artinya yang suami istri ada depe parfum-parfum. Dari yang Adam, Hawa. Lima Mama Putri itu yang Hawa itu. Bapak Tipa dapa pake yang Hawa kalau mo pake sini parfum. Baru Ibu apa depe keunggulan lagi kalau misalnya mau Ini kalau kayak macam yang ekonomis ini, dia kalau mau bareseller dia 100 ribu so dapa lima botol. Jadi, 100 ribu. Jadi, iya. Tipa terserah mo jual barapa. Kalau mo dihitung lima itu kali barapa, berarti mo kana 20 ribu satu ini kan. Kalau Tipa misalnya mo jual 30 ribu, di 100 ribu itu Tipa boleh mo untung akang 50 ribu. Bayangkan 100 ribu Tipa dapa untung 50 ribu. Kalau Tipa suka depe putaran cepat, Tipa jual saja misalnya 25 ribu. Jadi Tipa ada untung 25 ribu dalam 100 ribu. Bayangkan kalau Tipa belanja 1 juta. Tipa pe untung berapa? 250 ribu. So boleh kan? Kalau yang ekonomis itu torang ada 16 varian. Ada 16 varian, baru yang couple itu torang cuma lima varian. Jadi ini yang harga modal 100 ribu itu dapat lima. Kalau yang begini lima, apa, 65 ribu dapat lima. Mengerti ini yang dia ada jelaskan ini, Iya, mengerti? Cuman saya khawatir, Pak Guru, ini kan bau murah, bau tantu bau tidak harum saya ini. Eh, siapa bilang tidak harum? Saya baru mo sampe ka sana di rumah, sambutan ni Mama Putri itu sama dengan basambut pejabat. Itu karena apa? Saya jaga selalu pake ini parfum. Kenapa torang mo baku dapa? Bayangkan saya deng Mama Putri mo tapencar di mall yang rame, mo baku dapa torang karena torang baku tau parfum. Jadi dari jauh itu saya so dapa bau ti Mama Putri sih, karena memang saya ingat sekali. Harum sekali. Harum sekali kan? Oke, Pak, makasih banyak. Laris manis, Pak, ya. Pak, tunggu dulu. Masih ada pe keunggulan lain kalau Tipa join di YF Parfum. Jadi, kita sudah menyediakan tester dan juga kalau misalnya mau cepat depe closingan, torang ada depe grup, ada grup full bimbingan, ada depe katalog, depe video. Jadi, Tipa tinggal copy paste dari grup, begitu. Jadi, orang tertarik. Gagah sekali, ya. Iya. Tunggu, saya mau isi kamari tas, ah. Ya. Nanti bale-bale ulang di sini, Tipa kalau babili ulang, ah, kalau so laku yang ini. Karena pasti ini mau capat laku. Oh iya, makasih banyak ini. Ya, makasih, Pak. Baru depe tas saja mangkilat gaga, ya. Untuk Anda yang berminat, kunjungilah toko Gudang Kosmetik, Jalan HB Yasin, Kota Gorontalo, atau hubungi di nomor. YF Parfum, wanginya membuat kenangan terindah.